Babe. Yo lawan man, lawan man. Nya anak babe. Ngapa sih Anak lu udah itu mana? Lah, au. Lu cari dah. Lagi musim PSBB ini. Oh, amat, ah, gua mau berak. Lah, anak lu main di kantin aja. Biarin tulangnya keluar. Si Jaim mana ya? Di sini kali ya? Lah, nggak ada. La ilaha illallah. Buka IG isinya. Rasanya anjing bingit. Tenang, tenang. Jaim, lu malam main main aja, lu kagak pakai masker lagi lu. Iya. Lu kagak tahu ini PSBB? Tahu. Bapak lu kagak kerja, dia lagi di WFH. Eva, Smackdown tuh. WFF itu. Lu juga kagak pakai masker. Lah gua mah ada orang dalam. Iya. Saya keluar lagi ya, Nya. Kan udah pakai masker ini. Apa lu kata? Ya, emang masih kurang apa nih maskernya begini? Bukan begitu, Jaim. Mulut sama hidung dibekap nih kayak begini nih. Udah gede masih tolol aja. Tolol-tolol gini anaknya. Lah, kan lu anak bapak lu juga. Apa lu kata?